Pernahkah kamu merasa orang-orang terpilih yang sentiasa mencari kebenaran, pernah tak Anda rasa dikhianati, dipergunakan, atau difitnah oleh seseorang yang Anda percayai? Mereka menggunakan nama Anda, reputasi Anda, untuk kepentingan diri mereka sendiri, dan kemudian meninggalkan Anda terkupi kapai, menanggung akibatnya. Rasa sakitnya peritnya memang sukar diungkapkan dengan kata-kata. Anda mungkin tertanya-tanya, di manakah keadilan? Adakah mereka akan terlepas begitu sahaja? Hari ini kita akan kupas satu topik yang sangat mendalam. Mereka berbohong atas namamu. Sekarang karma telah menghampiri mereka. Kita akan melihat bagaimana konsep karma, ajaran Islam, dan sains psikologi sebenarnya saling berkaitan dalam memastikan setiap perbuatan pasti akan ada balasannya. Ini bukan sekadar untuk memuaskan hati, tetapi untuk memberi kita kefahaman dan ketenangan jiwa. Mari kita mulakan dengan konsep yang paling populer, yaitu karma. Rama yang faham karma sebagai apa yang kau beri, itu yang kau dapat. Kalau buat baik, dapat baik. Kalau buat jahat, terima padanya. Konsep ini berasal dari ajaran Hindu dan Buddha, yang melihat karma sebagai hukum sebab dan akibat alam semesta. Setiap tindakan, pemikiran, dan perkataan kita akan menghasilkan satu tenaga yang akan kembali kepada kita. Sama ada dalam kehidupan ini atau kehidupan akan datang. Bayangkan, seseorang yang memfitnah Anda, mereka menabur benih negatif. Benih itu mungkin tidak terus tumbuh. Pada mulanya, mereka mungkin rasa menang, rasa hebat, berjaya menjatuhkan Anda. Mereka mungkin dapat apa yang mereka mahu, perhatian, simpati, atau keuntungan material. Tapi, tenaga negatif yang mereka lepaskan itu tidak hilang. Ia ada di luar sana, berlegar-legar, dan pada satu masa yang tidak dijangka, ia akan kembali menghantui mereka. Mungkin bukan dalam bentuk fitnah yang sama, tapi mungkin dalam bentuk kehilangan kepercayaan dari orang lain, kegagalan dalam perniagaan, atau masalah perhubungan yang tidak berkesudahan. Ini adalah cara alam semesta mengimbangkan semula tenaganya. Jadi, bila kita kata karma telah menghampiri mereka, ia bermaksud kitaran tenaga negatif yang mereka mulakan akhirnya telah melengkapkan perjalanannya dan kembali kepada titik permulaan. Sekarang, mari kita lihat dari perspektif yang lebih dekat dengan kita sebagai seorang muslim, yaitu ajaran Islam. Dalam Islam, konsep yang paling hampir dengan karma ialah qada dan qadar, serta prinsip balasan baik dan buruk. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Zalzalah ayat 7 hingga 8, maka sesiapa berbuat kebaikan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Dan sesiapa berbuat kejahatan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Ayat ini sangat jelas. Setiap perbuatan, sekecil manapun, akan direkod dan akan ada balasannya. Tiada yang terlepas pandang. Apabila seseorang berbohong atas nama Anda, mereka bukan sahaja menzalimi Anda, tetapi mereka juga sedang menzalimi diri mereka sendiri. Mereka mengumpul dosa dan menempah balasan daripada Allah. Balasan ini boleh datang dalam pelbagai bentuk. Kadang-kadang, Allah balas secara cash di dunia. Kita mungkin nampak mereka tiba-tiba jatuh sakit, kehilangan harta, atau aib mereka terbuka satu persatu. Ini adalah kafarah atau penghapus dosa, dan juga sebagai pengajaran buat mereka dan orang sekeliling. Namun, ada kalanya kita tak nampak balasan itu di dunia. Mereka kelihatan hidup senang-lenang. Disinilah iman kita diuji. Kita kena yakin bahwa balasan di akhirat itu pasti dan jauh lebih berat. Kehidupan mereka yang kelihatan bahagia itu mungkin hanyalah istidraj, yaitu satu pemberian nikmat oleh Allah yang membuatkan mereka semakin lalai dan jauh dari dunia, sehinggalah mereka diazab dengan tiba-tiba. Jadi, sebagai orang terpilih, kita tidak perlu risau atau berdendam. Serahkan sahaja urusan mereka kepada Allah, karena Allah adalah sabak baik perancang dan sidiladil hakim. Doakan sahaja agar mereka diberi hidayah untuk bertaubat sebelum terlambat. Tugas kita adalah memaafkan, bukan untuk mereka, tetapi untuk ketenangan hati kita sendiri. Sekarang, mari kita beralih kepada pandangan sains, khususnya psikologi. Adakah konsep karma atau balasan ini boleh dijelaskan secara logik? Jawabannya, ya. Dari sudut psikologi, perbuatan menipu, memfitnah, dan menganiaya orang lain akan meninggalkan kesan yang mendalam pada minda si pelaku itu sendiri. Fenomena ini dikenali sebagai cognitive dissonance, atau
Disonansi kognitif. Apabila seseorang melakukan sesuatu yang bertentangan dengan nilai moral dalaman mereka, contohnya, mereka tahu berbohong itu salah, tetapi tetap melakukannya, ia akan mewujudkan satu konflik dalam minda mereka. Untuk mengurangkan rasa tidak selesa ini, mereka mungkin akan coba justify perbuatan mereka. Oh, dia memang patut dapat layanan macam nih. Atau aku buat nih untuk kebaikan juga. Tapi, jauh di sudut hati, minda bawah sadar, mereka tahu mereka telah melakukan kesalahan. Rasa bersalah yang terpendam ini, walaupun tidak diakui, akan mula memakan diri dari dalam. Ia boleh menjelma dalam bentuk keresahan atau anxiety yang tidak dapat dijelaskan, kemurungan, masalah tidur, atau paranoia. Mereka akan sentiasa hidup dalam ketakutan. Takut jika pembohongan mereka terbongkar. Mereka menjadi sukar untuk mempercayai orang lain. Karena mereka mengukur orang lain berdasarkan standar diri mereka yang tidak jujur. Secara tidak sadar, mereka sedang membina penjara mental untuk diri mereka sendiri. Kehidupan mereka menjadi tidak tenang. Inilah karma dari sudut psikologi. Perbuatan negatif mereka mencipta realiti psikologi yang negatif untuk diri mereka sendiri. Selain itu, ada juga konsep self-fulfilling prophecy atau ramalan yang menjadi kenyataan. Seseorang yang sentiasa berpikiran negatif dan berbuat khianat kepada orang lain akan menjangkakan perkara yang sama berlaku kepada diri mereka. Jangkaan ini akan mempengaruhi tingkah laku mereka. Mereka menjadi lebih defensif, lebih curiga, dan ini akan menyebabkan orang lain menjauhkan diri daripada mereka. Akhirnya, mereka benar-benar akan dikhianati atau disisihkan, bukan karena takdir semata-mata, tetapi karena tindakan dan pemikiran mereka sendiri yang menarik situasi tersebut. Jadi, apa yang mereka takutkan, itulah yang akan mereka dapat. Jadi, apa yang perlu kita lakukan sebagai orang yang telah dianiaya, sebagai orang terpilih yang sedang melalui ujian ini? Pertama, faham bahwa rasa sakit itu adalah normal. Benarkan diri Anda untuk merasa sedih dan kecewa. Tetapi, jangan biarkan ia menguasai diri Anda. Kedua, ingatlah bahwa Anda tidak bersendirian. Allah sentiasa bersama orang-orang yang sabar. Setiap kesakitan yang Anda lalui akan menjadi penghapus dosa dan mengangkat derajat Anda di sisinya. Ketiga, fokus pada diri sendiri. Daripada memikirkan tentang bagaimana mereka akan mendapat balasan, lebih baik kita gunakan tenaga itu untuk healing dan memperbaiki diri. Maafkan mereka, bukan karena mereka layak dimaafkan, tetapi karena Anda layak untuk mendapat ketenangan. Memaafkan adalah satu tindakan melepaskan beban dendam dari bahu kita. Ia adalah hadiah yang kita berikan kepada diri sendiri. Keempat, ambil pengajaran. Setiap ujian yang datang pasti ada hikmahnya. Mungkin kejadian ini mengajar kita untuk lebih berhati-hati dalam memilih kawan, atau untuk lebih menghargai orang-orang yang jujur di sekeliling kita. Ia menjadikan kita lebih kuat, lebih bijak, dan lebih berempati. Dan yang terakhir, serahkan segalanya kepada Tuhan. Yakinlah pada hukum alam, yakinlah pada keadilan Allah, dan pahamlah bahwa psikologi manusia itu sendiri akan memastikan setiap perbuatan ada akibatnya. Mereka yang berbohong atas nama Anda mungkin kelihatan menang buat seketika, tetapi percayalah, mereka sedang menanam benih kehancuran untuk diri mereka sendiri. Kitaran itu pasti akan lengkap. Karma, dalam apa jua bentuknya, telah pun mulai bergerak dan menghampiri mereka. Bagi Anda, orang-orang terpilih, teruskan berjalan dengan kepala yang tegak. Teruskan menyebar kebaikan, walaupun pernah dilukai. Karena benih kebaikan yang Anda tanam, itulah yang akan Anda tuai, berlipat kali ganda. Ketenangan jiwa dan kebahagiaan sejati akan menjadi milik Anda. Pernah tak Anda rasa dikhianati, rasa dipergunakan? Seseorang datang guna nama Anda berbohong, buat janji manis, tapi akhirnya mereka tikam Anda dari belakang. Sakit kan? Rasa macam dunia tak adil. Tapi, pernahkah Anda terfikir, dalam setiap perbuatan, ada satu hukum alam yang sentiasa berjalan, satu kuasa yang tak nampak, tapi sentiasa bekerja. Orang panggil ia karma. Ada juga yang sebut sebagai balasan setimpal. Dan hari ini, kita akan bercerita tentang bagaimana karma itu akhirnya datang menuntut hutang daripada mereka yang telah berbohong atas nama Anda. Dalam hidup ini, kita akan jumpa ramai orang. Ada yang datang dengan niat baik, ada juga yang datang dengan topeng. Mereka ini pandai bermain kata, memanipulasi keadaan,
Dan paling teruk, mereka menggunakan nama baik kita untuk kepentingan pribadi. Mungkin di tempat kerja, seorang rekan sekerja ambil kredit atas hasil kerja keras kita. Atau dalam hubungan, pasangan kita berbohong kepada orang lain menggunakan nama kita sebagai alasan. Atau mungkin dalam lingkungan kawan-kawan, ada yang sebarkan cerita palsu tentang kita. Kononnya kita yang cakap begitu begini. Rasanya, semua orang pernah lalui situasi sebegini kan? Waktu ia berlaku, kita rasa marah, sedih, kecewa. Kita tertanya-tanya, kenapa aku? Kenapa orang baik selalu jadi mangsa? Kita mungkin rasa nak balas dendam, nak jatuhkan mereka balik. Tapi, sabar dulu. Kadang-kadang, tindakan terbaik adalah dengan tidak berbuat apa-apa dan biarkan alam semesta yang uruskan. Inilah yang kita panggil karma. Dari sudut pandang psikologi, konsep karma ini sebenarnya sangat berkuasa untuk kesehatan mental kita. Apabila kita percaya pada karma, kita melepaskan beban untuk membalas dendam. Dendam ini macam racun. Kita pegang dia, kita yang sakit. Dengan percaya pada satu sistem keadilan yang lebih besar, kita dapat ketenangan. Kita fokus pada diri kita, pada penyembuhan, dan pada langkah kita ke hadapan. Ia bukan soal pasrah, tapi soal bijak memilih peperangan kita. Peperangan kita bukanlah menentang mereka, tapi menentang emosi negatif dalam diri kita sendiri. Kepercayaan pada karma juga memberi kita satu harapan bahwa kebaikan akan sentiasa menang dan kejahatan akan terima balasannya. Ini bukan angan-angan kosong. Psikologi menunjukkan bahwa individu yang manipulatif dan sering berbohong, lama-kelamaan akan terperangkap dalam jerat mereka sendiri. Mereka akan kehilangan kepercayaan orang, reputasi mereka akan hancur, dan hubungan mereka akan musnah. Mereka mungkin nampak menang pada mulanya, tapi ia hanya kemenangan jangka pendek. Macam mana mereka nak hidup tenang kalau sentiasa perlu menipu untuk tutup penipuan yang lama? Ia satu kitaran yang memenatkan dan akhirnya akan memakan diri. Sekarang, mari kita lihat dari perspektif Islam. Dalam Islam, konsep ini sangat jelas. Setiap perbuatan, baik atau buruk, walau sekecil zarah sekalipun, akan dihitung dan dibalas. Allah berfirman dalam surah Al-Zalzalah, ayat 7 dan 8. Maka, sesiapa berbuat kebaikan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Dan sesiapa berbuat kejahatan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Ini adalah janji Tuhan. Tak ada satupun perbuatan zalim yang akan terlepas pandang. Mungkin balasan itu tidak datang serta-merta. Kadang-kadang Allah tangguhkan. Mungkin sebagai ujian untuk kesabaran kita, atau sebagai peluang untuk orang itu bertaubat. Tapi, jika mereka terus-menerus dalam kezaliman, balasan itu pasti akan tiba. Sama ada di dunia atau di akhirat kelak. Bila seseorang berbohong menggunakan nama kita, mereka bukan sahaja menzalimi kita, mereka sedang menzalimi diri mereka sendiri. Mereka sedang mengumpul dosa dan mencipta rekod buruk di hadapan Tuhan. Doa orang yang dizalimi itu tiada hijab. Apabila kita reda dan menyerahkan urusan ini kepada Allah, kita sebenarnya sedang membuka pintu untuk keadilan Tuhan bertindak. Jadi, apabila Anda dizalimi, angkat tangan, berdoa. Bukan doa untuk kehancuran mereka, tapi doa untuk kekuatan diri Anda, dan serahkan segalanya pada Yang Maha Adil. Percayalah, Dia adalah sebab baik perancang. Jadi, apa yang berlaku bila karma datang menuntut? Ia datang dalam pelbagai bentuk. Mungkin mereka yang ambil kredit kerja kita, akhirnya akan kantoi dalam satu proyek besar, dan reputasi profesional mereka hancur. Mungkin pasangan yang menipu, akhirnya akan ditinggalkan dalam keadaan yang sama, seperti mana dia meninggalkan kita. Atau kawan yang suka sebar fitnah, akhirnya akan dijauhi oleh semua orang bila perangai sebenar dia terbongkar. Pernah dengar pepatah Inggris, "What goes around, comes around." Apa yang kita beri, itulah yang kita akan dapat balik. Mereka tabur angin pembohongan, mereka akan tuai badai kehancuran. Dan bahagian terbaiknya, Anda tak perlu buat apa-apa. Anda hanya perlu duduk, perhatikan, dan belajar. Anda menjadi saksi, orang terpilih yang melihat bagaimana hukum alam ini berfungsi dengan begitu sempurna. Melihat mereka jatuh, bukanlah untuk kita bersorak gembira. Bukan. Ia adalah satu pengajaran, satu peringatan untuk kita sendiri, agar sentiasa berlaku jujur dan amanah. Ia juga satu peneguhan iman dan keyakinan kita bahwa sistem keadilan Tuhan itu benar-benar wujud. Rasa sakit hati yang dulu kita rasa,
akan bertukar menjadi rasa syukur. Syukur karena kita tidak menjadi seperti mereka. Syukur karena kita telah diselamatkan daripada terus bersama dengan orang yang toksik. Jadi, jika Anda sedang melalui fase ini sekarang, jika ada seseorang yang telah berbohong atas nama Anda, saya nak Anda tahu beberapa perkara. Pertama, perasaan Anda itu sah. Anda berhak untuk rasa marah dan sedih. Kedua, jangan biarkan dendam menguasai diri. Lepaskan, fokus pada penyembuhan diri Anda. Ketiga, percaya. Percaya pada hukum karma, percaya pada balasan Tuhan. Keadilan sedang dalam perjalanan. Anda adalah orang terpilih, bukan untuk menderita, tapi untuk bangkit menjadi lebih kuat, lebih bijak, dan lebih dekat dengan Tuhan. Pengkhianatan mereka adalah satu tapisan dalam hidup Anda. Ia menyingkirkan sampah dari hidup Anda untuk memberi ruang kepada perkara yang lebih baik. Lihatlah, ia sebagai satu rahmat tersembunyi. Sekarang, karma telah pun sampai di depan pintu rumah mereka. Roda telah berputar. Dulu mereka di atas, ketawa dan meraihkan kemenangan mereka. Sekarang, mereka pula yang berada di bawah, merasai sendiri peritnya akibat perbuatan mereka. Dan Anda sudah jauh melangkah ke hadapan, membina hidup baru yang lebih tenang dan bahagia. Inilah kemenangan sebenar. Kemenangan Anda bukan bila mereka jatuh, tapi bila Anda mampu untuk terus berdiri teguh dan bahagia tanpa mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera. Pernah tak Anda rasa dikhianati, rasa dipergunakan? Ada orang yang Anda percaya, mungkin rekan, pasangan, atau ahli keluarga, telah berbohong atas nama Anda. Mereka menggunakan nama Anda untuk kepentingan diri sendiri, memburukan reputasi Anda, atau mencipta satu naratif palsu yang menyakitkan. Anda mungkin tertanya-tanya, mana keadilan? Adakah mereka akan terlepas begitu sahaja? Hari ini, kita akan bercakap tentang sesuatu yang sangat dekat dengan kita semua. Karma. Khususnya, bagaimana karma berfungsi apabila seseorang telah menganiaya kita dengan berbohong atas nama kita. Kita mulakan dengan konsep karma itu sendiri. Ramai yang salah faham menganggap karma sebagai hukuman mistik yang datang dari langit. Sebenarnya, karma adalah undang-undang sebab dan akibat yang sangat logik. Dalam bahasa Sanskrit, karma bermaksud tindakan. Setiap tindakan, perkataan, dan pikiran yang kita hasilkan akan mencipta satu tenaga yang akhirnya akan kembali kepada kita. Ia bukan soal hukuman, tetapi soal keseimbangan. Fikirkan ia seperti membaling bumerang. Apa sahaja yang Anda baling ke alam semesta, baik atau buruk, pasti akan berpatah balik. Sekarang, mari kita kaitkan ini dengan situasi di mana seseorang telah berbohong atas nama Anda. Tindakan berbohong dan memanipulasi itu adalah satu sebab. Ia melepaskan tenaga negatif ke alam semesta. Mereka mungkin rasa mereka berjaya pada mulanya. Mungkin mereka dapat apa yang mereka mahu, atau berjaya membuat orang lain percaya pada pembohongan mereka. Tetapi, bumerang itu sudah pun dilepaskan. Ia sedang dalam perjalanan untuk kembali. Bagaimana akibat atau karma ini menjelma dalam hidup mereka? Ia boleh datang dalam pelbagai bentuk. Dari sudut psikologi, individu yang hidup dalam penipuan sentiasa berada dalam keadaan tertekan. Mereka perlu sentiasa ingat setiap butiran pembohongan mereka. Sentiasa risau jika kebenaran akan terbongkar. Ini adalah satu beban mental yang sangat berat. Pikiran mereka tidak pernah tenang. Mereka hidup dalam ketakutan, keresahan, dan paranoia. Ini sahaja sudah merupakan satu hukuman yang menyiksakan. Satu penjara yang mereka cipta sendiri. Selain itu, hubungan sosial mereka juga akan mula terjejas. Kebenaran, sepandai manapun disembunyikan, selalunya akan terbongkar jua. Apabila orang di sekeliling mereka mula sadar akan penipuan itu, kepercayaan akan hancur. Mereka akan kehilangan rakan, sokongan, dan rasa hormat. Mereka akan terasing. Manusia adalah makhluk sosial. Diasingkan dan tidak dipercayai oleh komuniti adalah salah satu penderitaan emosi yang paling mendalam. Inilah karma dalam tindakan. Tindakan mereka yang merosakkan kepercayaan telah menyebabkan mereka sendiri tidak lagi dipercayai. Dari perspektif Islam, konsep ini selari dengan ajaran tentang balasan Allah. Setiap perbuatan kita dicatat oleh malaikat Raqib dan Atid. Tiada satupun yang terlepas pandang. Allah berfirman dalam surah Az-Zalzalah ayat 7 hingga 8. Maka sesiapa berbuat kebaikan seberat zarah, nescaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Dan sesiapa berbuat kejahatan,
seberat zarah, niscaya akan dilihatnya dalam surat amalnya. Ayat ini sangat jelas. Setiap perbuatan, sekecil manapun, ada balasannya. Apabila seseorang berbohong atau membuat fitnah, mereka bukan sahaja melakukan dosa kepada manusia, tetapi juga kepada Allah. Balasannya mungkin tidak datang serta-merta dalam bentuk kilat menyambar, tetapi ia pasti akan datang. Mungkin dalam bentuk rezeki yang disempitkan, hati yang tidak pernah tenang, atau musibah yang datang silih berganti dalam hidup mereka. Allah Maha Adil. Dia tidak akan membiarkan orang yang dizalimi tanpa pembelaan. Doa orang yang teraniaya tiada hijabnya. Apabila Anda di pihak yang benar dan Anda berdoa, Anda sedang menyerahkan urusan ini kepada Hakim yang paling agung. Jadi, apa yang perlu kita lakukan bila berhadapan dengan situasi ini? Adakah kita perlu membalas dendam? Jawabannya adalah tidak. Membalas kejahatan dengan kejahatan hanya akan meneruskan kitaran negatif. Ia akan menjadikan kita sama seperti mereka. Pilihan yang lebih bijak dan lebih menenangkan jiwa adalah dengan melepaskan. Let go and let God. Serahkan urusan ini kepada andang-andang karma atau kepada keadilan Allah. Fokus kita sepatutnya adalah pada penyembuhan diri sendiri. Apabila nama kita dicemarkan, ia sangat menyakitkan. Ia menyerang identiti dan marwah kita. Proses pertama adalah untuk mengakui kesakitan itu. Jangan menafikannya. Benarkan diri Anda untuk rasa sedih, marah, dan kecewa. Tetapi jangan biarkan emosi itu mengawal hidup Anda. Bercakaplah dengan seseorang yang Anda percaya, atau dapatkan bantuan profesional jika perlu. Menjaga kesehatan mental Anda adalah keutamaan. Kemudian, fokus pada membina semula naratif Anda sendiri. Buktikan pembohongan mereka salah, bukan dengan kata-kata, tetapi dengan tindakan Anda. Teruskan hidup dengan integriti. Jadi orang yang baik, jujur, dan boleh dipercayai. Lama-kelamaan, orang akan melihat siapa diri Anda yang sebenar. Cahaya kebenaran akan sentiasa lebih terang daripada bayang-bayang pembohongan. Reputasi sejati dibina atas watak, bukan atas kabar angin. Sebagai kesimpulan, apabila seseorang berbohong atas nama Anda, percayalah bahwa roda karma atau balasan Tuhan sedang berputar. Mereka mungkin tidak dihukum esok, tetapi akibat daripada tindakan mereka pasti akan tiba. Secara psikologi, mereka akan hidup dalam tekanan dan ketakutan. Skala sosial mereka akan kehilangan kepercayaan dan diasingkan. Dan dari segi kerohanian, mereka perlu menjawab di hadapan Tuhan. Terima kasih kerana menonton. Jika Anda atau seseorang yang Anda kenal sedang bergelut dengan kesan fitnah atau pengkhianatan dan memerlukan sokongan kesehatan mental, jangan tergagap-gagap untuk menghubungi talian bantuan yang tersedia di negara Anda. Anda tidak bersendirian. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ke saluran ini untuk lebih banyak kandungan seperti ini. Jampah Lahi.